Mati, trzeba młodemu salę na urodzinki ogarnąć. No okej, a gdzie? No myślałam o tym Małpim Gaju, bo tam fajne atrakcje mają, albo może park trampolin, tylko to jest większa eskapada, tam by trzeba było tych rodziców o zgody zapytać, zabrać te dzieci i... Pieniądze. Cappuccino, ballerina. I co możemy... I co myślisz? A ty co o tym myślisz? Że mnie w ogóle nie słuchasz, debilu. No i tu się muszę z nią zgodzić.